Ho Padre, ho Filho no Espíritu Santu sira naran. Amen. Na'i Jesus Kristu nia grasa, Aman Maromak nia domin, hamutuk ho Espíritu Santu, ho imi. Maun-alin feto sira, ita bele bá loloos mistériu santu sira, no haraik an mai ita hamai-laran katak ita ema sa'e. Konfesa ita sala. Maromak ita Na'i, sei ita-nia perdua ita sala, lori ita ba moris rohan-laran. Amen. Mai ita harohan. Palavra do Senhor. Amen. ne'ebé hamutar nia, nia hatene ita ema mai husi ne'ebé, nia la haluha katak ita ema Ema husu barisan ai-funan nia hato'o. Ha'u-nia bosok iha lakohi, iha fatin buka lareira. Nia sei hatudu nia justisa ba sira-nia oan sira, no mós ba sira ne'ebé la haluha nia aliansa, hodi moris tuir nia ukun-fuan. Lia husi Papa sira ba ema sira iha Korintu. Maun-alin sira, ha'u atu hatudu mistériu ida ba imi. La'ós ita hotu sei mate, maibé ita hotu sei sai oin-seluk. Teki-teki, iha matas taka loke matan de'it, wainhira trombeta lian dala ikus, tan trombeta sei lian hotu. Mate sira sei moris hi'as atu isin la dodok, ita sei sai oin-seluk. Loloos isin ne'ebé bele dodok sai la dodok, isin ne'ebé bele mate sai la mate. Wainhira isin ne'ebé bele dodok sai la dodok, no isin ne'ebé bele mate sai la mate, iha oras ne'ebá sei halo tuir liafuan Eskritura nian: Mate lakon oin tan funu. Mate, ó-nia manán funu iha ne'ebé? Mate, ó-nia kro'at iha ne'ebé? Mate nia kro'at mak sala, sala nia kbiit mak ukun-fuan. Wainhira Florentino Escalante sira besik ba nia, nia hahú hanoin sira hodi dehan: Solo bairru sira ne'ebé kiak iha laran ba sarre lalehan sira-nian. Solo ba sira ne'ebé tanis ba sala sira sei hetan solo. Solo ba sira ne'ebé la maus ba sala sira sei simu rai nu'udar liman troka. Solo ba sira ne'ebé hamlaha Maromak ba justisa ba sala sira sei bosok. Solo ba sira ne'ebé laran-luak ba sala sira sei hetan laran-luak. Solo ba sira ne'ebé laran moos ba sala sira sei haree Maromak. Solo ba sira ne'ebé harii dame ba sala ema sei hanaran sira Maromak kona. Solo ba sira ne'ebé ema fó terus hamuka justisa ba sarre lalehan sira-nian. Solo ba imi wainhira tanba ha'u ema hateten aat imi, duni imi no boba iha bosok hasoru imi. Solo ba foti neon ba, basá imi-nia holen boot liu iha lalehan. Lia-loos Excelência, Presidente da República, Senhor Professor José Ramos Horta, Sua Excelência, Primeiro-Ministro, Senhor Reinaldo Xanana Gusmão, Excelentíssimo, Reverendíssimo Dom Alberto Amaral, Excelentíssimo, Reverendíssimo Dom Renato Merial, Reverendo Padre Eric, Superior Regional Companhia de Jesus, Reverendo Padre Manuel Morgado, reprezentante provinsiál Polísia Companhia de Jesus Lisboa, ilustres ex-órgãos de soberania, distintos membros do Governo, Parlamento Nacional, autoridades civis e militares, reverendos membros do clero, consagrados e consagradas, caríssimos familiares do Padre João Figueiredo e da grande família da Companhia de Jesus. Sarani doben sira hotu, mak Jesus Kristu hadomi. Ohin timoroan sira lutu, ho sarani Timor lutu daudaun. Tanba lakon maiurin santu ida, aman domin-na'in ida, fuan boot tebes ba ema no ba kreda Timor. Molok ita husik nia, nu'udar timoroan, atu ita hotu hasa'e dadores kanek ne'e ba nia futar tiur. Nia bele lata daudaun iha ita-nia futar matan. Ohin, maun-alin Timor Portugal sudah, bibi-atan di'ak la'o sai daudaun. La'o husik ami-nia husik rai Timor. Sa'e ba leten aas, hodi fatin rohan-laek. Husik hela tatu sira iha ami-nia fatin buat, no tuur matan sira. Ita-nia liafuan sira sai roman ba Timor nia oan no bei-oan sira. Klamar santa la'o ba fó dame ba hasoru na'in santu ida hotu. Atan di'ak no fiél, sori ba koroa lori nian. Iha hori-fatin lalehan, karohan ai-moruk, ita-oan, ita ema ne'ebé ita hadomi. Hoje, o vale do Timor chora seu canto escondido, o bom pastor partido. Deixa-nos órfãos deste fundo de Timor. Sobe ao cume do céu, habita no reino sem fim. Ficam os seus sinais sagrados gravados na nossa pedra. Fica o seu rastro de bênção vivo na nossa erva verde. A sua palavra de ontem será a luz de amanhã, guiando os filhos e netos desta pátria de Timor. Caminha em paz, ó alma santa, ao encontro de Deus Altíssimo. Caminha, servo bom e fiel, para erguer a coroa da glória na tua nova morada eterna, no trono do firmamento. Olha e roga por nós, teus filhos, o povo que tanto amar. Maluk doben sira. Dala ida mai husi fuan Timor nian. Lisan di'ak de'it bele fila husi hela. Hanorin ita katak molok husi ema katuas ida ne'ebé ita hadomi, ita husi nia. Toda dole husi fuan lubuk-lubuk. Maibé mós nakonu ho gratidaun ba Maromak. Tanba halai ba ita prezensa malu husi ita-nia rua, Padre João Figueiredo, jezuíta. Ohin, maun-alin Timor hanesan nia subar no lubuk-lubuk nian, tanba ita di'ak no fiél. Padre João Figueiredo, la'o ba iha hori-fatin ikus iha reinu lalehan. Lírica husi dadon ida-ne'e iha relasaun ho espresaun iha Evanjellu São João nian ne'ebé ko'alia kona-ba Jesus nia domin ba nia ema sira hodi dehan: Nia hadomi nia sira ne'ebé iha mundu, nia hadomi sira ho loos. Amu Figueiredo moris ona tinan naruk, sékulu 15. Hahú kedas husi nia mai sama ain iha rai Timor iha tinan 1931. Nia konsidera rai ida-ne'e la'ós de'it nu'udar fatin ida ba nia misaun, nu'udar misionáriu jezuíta ida. Maibé sai nu'udar nia hori-fatin hodi serví to'o mate iha rai ida-ne'e. Nia mai la'ós atu fila fali, maibé nia mai atu hela no hakoi iha rai ida-ne'e. Nia hili atu halo timoroan sira sai nu'udar nia ema sira ne'ebé nia hadomi, nia tau matan, no nia hanorin. Nia hadomi duni ninia korohan sira husi hela kalan santidade nian, prega iha ema Timor, no Maromak nia bensaun hasoru ona liuhusi nia mai ita rai. Buat hotu ne'ebé nia halo ona, nu'udar na'in-lubun no misionáriu jezuíta ida, tan hetan inspirasaun husi liafuan furak Santu Inácio de Loyola nian ne'ebé Amu Figueiredo plasma iha nia fuan, iha nia votu sira, no iha nia ezisténsia tomak nia repete fila-fila loron kalan hodi dehan: Foti no simu ba ha'u-nia liberdade tomak, ha'u-nia memória, ha'u-nia matenek, no ha'u-nia hakarak tomak. Buat hotu ne'ebé ha'u iha, Ita-Boot mak haree, no ha'u hasa'e fali ba Ita, Na'i. Buat hotu Ita-Boot nian, buat hotu ba Ita-nia hakarak. Haraik de'it mai ha'u Ita-nia domin no grasa, ida-ne'e mak kona. Iha altár santu nia oin, latan hela, natoba ai-dole ida ne'ebé moris ona tinan naruk, ita hotu hatene katak orasaun ne'e ba nia la hatene de'it subar tan orasaun nian, maibé saida de'it ho nia. Padre João halo liafuan ne'e ho la isin iha nia moris. Iha nia istória nu'udar na'in-lolek, misionáriu no jezuíta ida. Nia hasai buat hotu be nia iha ba Maromak, nia juventude, nia matenek, nia liberdade, nia fó hotu nia moris ne'ebé mais de meiu sékulu ba rain Timor. Nia hela no hamutuk ho ita. Iha haksolok no iha terus laran. Iha susar nian, iha haksolok ho an nian. Nia tanis no hamlaha hamutuk ho ita iha terus. Nia haksolok hamutuk ho ita, bainhira ita sai ona ema. Oras ne'e, ita tanis hamutuk, ita la ikus nia, la'ós de'it tanba figura ida fera nian. Maibé, tanba sente duni, Maromak nia domin, ó ba ita, hodi haree, amu ida iha leet nu'udar aman ida, misionáriu ida. Mezmu ke iha tempu ikus nia sente katak buat hotu ne'ebé nia halo ona seidauk nakon. Hodi husu perdaun ba terra universál, lokál, no ba timoroan sira, maibé tuir matan no fuan ema Timor nian. Nia fó hotu ona, oras ne'e, nia hein ba simu prémiu Glória Online ba nia. Maun-alin doben sira. Livru Sabedoria nian iha primeira leitura, fó mai ita konsolasaun boot ida ne'ebé hatudu Amu Figueiredo nia moris. Ema loos, ema justu, sira-nia klamar iha Maromak nia liman, buat ida mak fó terus. Ema aat sira haree sira-nia mate nu'udar rohan ninin ida. Maibé Maromak nia liafuan hanoin no konsola ita katak sira-ne'e hamate ona iha dame laran. Padre João sai ona nu'udar ema justu ida ne'ebé hamate ona tempu moruk, terus no susar sira hamutuk ho timoroan sira. Nia to'o iha Timor iha tinan 1961, nia liu ona tempu hamutuk okupasaun nian, nia hasai moris nu'udar kalan ida, ne'ebé folin ba Maromak. Livru Santu dehan, nia koko sira hanesan osan-mean, ne'ebé tau ahi. Amu Figueiredo liu ona tempu toba nian hodi fiar nafatin. Nia la husik nia hizia, tan nia hateten katak nia la'ós mersenáriu, maibé nia nu'udar vijata ne'ebé hamutuk ho nia hizia. Iha situasaun saida ne'ebé sira hasoru. No oras ne'e, nia sai nabilan bainhira nia simu ona todan husi Maromak. Nia rona nabilan, rona fatin timoroan sira, ho nia sasin moris ne'ebé nia husik hela iha ita-nia rain. São Paulo, iha nia karta, hanoin kona-ba mistériu mate nian, halo anúnsiu kona-ba destinu ikus ema fiar-na'in sira-nian. Iha wain ida, iha taka-matan moso, iha lian ikus trompeta nian. Mate sira sei moris hi'as, no isin lolon la lorok, no sira sei sai hodi seluk. Iha kaixaun ne'ebé hatoba, hatoba Padre João Figueiredo, ne'ebé moris to'o iha tinan na'in, ita kaer ho ita-nia liafuan, frajilidade tempu nian. Maibé, ita-nia fiar iha resureisaun, halo ita bele hanaran hamutuk hanaran istória nian hodi dehan: Mate la kona nia tuir, mate ho nia manán funu iha ne'ebé, mate ho nia kro'at iha ne'ebé? Padre João fó ona mai, fó ona nia enerjia no forsa tomak ba kreda no ba dala ema Timor. Liuhusi edukasaun ba estudante sira, iha eskola ne'ebé nia, ba sira ne'ebé nia hanoin. Isin ida ne'ebé la'o kleur ho ita iha tinan na'in, oras ne'e la'ós pertense tan ba alin. Nia pertense ba isin resureisaun nian. Nia hala'o ona nia misaun rai nian, hodi tau fiar metin iha esperansa ida ne'ebé la morre. No ba fiar iha moris hi'as. Ida-ne'e mak sai razaun hamaran matan-been timoroan sira-nian. Ne'ebé sente lakon figura ida, tan ita fiar katak Amu Figueiredo hato'o Jesus ninian, ne'ebé ita rona iha Evanjellu São Mateus, ne'ebé kontestualiza iha diskursu montaña nian. Vale de Figueiras, mak ema ida ne'ebé sai tiha ona iha espíritu. Paulo sai tiha ba kotuk be mundu fó ba, fó hodi entrega nia an moris tomak ba Timor. Nia halo testemuña orasaun Santu Inácio Loyola nian ne'ebé nia reza no loos. Nia sai ona nia servisu, servisu na'in dame nian iha tempu funu terus ba. Nia hamlaha ba justisa, ba direitu no dignidade povu Timor nian. Nia fuan ne'ebé moos, puru, hodi hadomi ona ho fuan aman nian, mestre nian, bibi-atan nian, ba ema timoroan, liuliu ba sira ne'ebé nia serví, no hatudu ona domin datodu, ho ternura, aman ida-nian ba nia oan sira. Parte ida Evanjellu ita rona, liuliu Jesus nian ne'ebé dehan: Imi hasoru no hahi'i, la sai imi-nia kole wa'in tebes iha lalehan. No ita hatene katak kole aman fiél justu nian ne'e Padre João sei simu iha lalehan. Oras ne'e, nia bá hasoru Na'i aas liu, hodi lori iha nia liman nakonu ai-fuan espirituál sira ne'ebé nia kuda ona durante nia moris iha rai ida-ne'e. Nia sasin moris santidade nian, hatudu liuhusi nia konfisaun ne'ebé konstante. Ema santu ne'e sei konfesa fila-fila, kuandu mais ita ema sala-na'in sira. Ida ne'ebé, ida-ne'e mak ezemplu moris santidade komunidade nian, ne'ebé nia husik hela atu ita aprende. Tuir, hodi hakbesik an nafatin ba sakramentu rekonsiliasaun, atu konfesa no husu perdaun ba ita-nia sala sira. Maluk doben sira, hahalok di'ak liu ita timoroan hatudu hodi onra ba figura boot misionáriu ida-ne'e, mak ita hotu kontinua hamoris nia espíritu, hamoris nia legadu espirituál, misionáriu no santidade nian. No ita buka halo nafatin nia lian hanoin. Ita halo nia liafuan sira manas nafatin iha ita-nia fuan. Ita reza atu nia zelu misionáriu nian kontinua inspira reda Timor, sarani sira, na'in-rua sira, relijiozu no relijioza, líder sira rai Timor nian. Nia mate atu husik fini Evanjellu nian moris no buras iha rai ida-ne'e. Timor nia aman Figueiras, ita ne'ebé hadomi ona aman to'o rohan. Oras ne'e tama ona sola reinu rohan-laek lalehan nian. Iha leten nasaun, iha horifatin santu no santa sira-nian, ami rona atu ita kontinua hateke mai an. Tau matan, haraik bensaun mai povu ida-ne'e. Halo ami hotu moris iha unidade. Liuliu reza mai ami. Ami sira ne'ebé funu Ita-Boot hanoin, hatudu dalan no harohan ba sira. Povu no sarani Timor sei hanoin nafatin ita nu'udar aman espirituál ida, aman santu ida, bibi-atan di'ak ida. Neste momento de dor e consternação, agradecemos à Companhia de Jesus por ter oferecido à Igreja do Povo uma figura de santidade, paternidade e amor, que serviu esta terra por mais de meio século. Dirigimos-nos aos familiares aqui presentes com um coração profundamente agradecido pelo dom do vosso amado avô, o Padre Figueiras, que se fez um conosco. O vosso apoio e a vossa oração constante para que a sua missão em Timor produzisse fruto plenamente recompensados por Deus através da sua longa vida nesta terra, que Ele tanto amou até ao fim. Querido Padre João Guterres, descansa em paz. Maun, ita rona ba Aman Maromak, ita hun troka ita-nia mate-moris sira, hodi husu ba Nia atu haraik kréditu lalehan mate-bian sira, haraik moris di'ak no dame ba ema sira hotu ne'ebé sei moris. Atu Maromak nia Santa Kreda matan-moris nia fatin, hodi serví nia Na'i, no atu haraik santidade no bensaun ba nia nona manorin sira. Amu Papa Leão 14, bispu sira hotu, liuliu ita-nia bispu Dom Virgílio Prabea Parma da Silva, no mós sira. Ita halo. Atu Na'i Maromak haraik tunu no grasa ba ita-nia Timor, ne'ebé Padre João Vasconcelos Batista Figueiras fó nia vida hodi serví iha tinan barak ne'ebá. Ita harohan husu grasa Espíritu Santu, nia matenek atu to'o ida-idak mak loke hodi kolabora, no hodi hakiak nafatin domin no pás. Ita harohan. Ba Padre João Vasconcelos Batista Figueiras, ne'ebé na'in-rua, ami agradese ba Padre nia prezensa, ohin ne'ebé Padre halo ba Timor. Liuliu ba ezemplu moris misionáriu, vida silénsiu nian, disponibilidade, terus no nakonu domin konsellu. Atu bele sai hanesan barrenu ba ami-nia moris, hodi tuir Na'i. Ita harohan. Ba Rejiaun Independente Timor-Leste, atu husi Padre João Vasconcelos Batista Figueiras nia hanoin da'et, Na'i Maromak bele hamahan nafatin kongregasaun, no membrus ida-idak hodi haburas liután karizma no espiritualidade Santo Inácio de Loyola nian, hodi buka iha buat hotu Maromak nia glória. Ita harohan. Ba Padre João Vasconcelos Batista Figueiras nia parente sira ne'ebé sei moris, atu Na'i Maromak tulun sira iha sira-nia moris loron-loron nian. Ba sira ne'ebé mate ona, liuliu nia aman no inan, atu Na'i rekompensa di'ak hotu ne'ebé sira halo. Ita harohan. Bele tulun ita serví Na'i di'ak liután iha ita-nia moris loron-loron nian, nune'e loron ida ita hahú hamutuk ho santu sira iha lalehan, hodi fihir Kristu kuta oin kumanda. Ita harohan. Maromak bele hotu-hotu, Maromak Na'i, Ita-Boot haraik ema kriatura muda ita riu. Haraik an-nia oan ba ita, rona ami-nia orasaun. Haraik Maromak no dame ba ita. João Vasconcelos Batista Figueiras, religiozu jezuíta, ne'ebé ita lori ona husi mundu ne'e. Haraik mós mai ami soba, teolojias, tempu injustisa. Olha, Na'i Kristu, alma Kristu, amor de Deus. Maun-alin no feto sira, ha'u hanoin katak hamutuk ha'u no imi-nia. Na'i, simu ha'u-nia luen, hakarak orasaun. Haraik ba ita-nia aman, João Vasconcelos Batista de Figueiredo, relijiozu jezuíta, perdoa ne'ebé nia hein nafatin, sasán hotu atu nia bele haksolok iha Ita-Boot Karon. Kona-ba Jesus Kristu, Maromak ita, hamutuk ho Espíritu Santu. Amen. Roma lori Korintu. Sai Uniaun no. Mai ita agradese Na'i ita-nia Maromak. Na'i Maromak, Maromak Santu, Maromak Santu. Hana'i nafatin, hana'i liután, hana'i liután. Ne'e mak ami na'in, ami rahun iha tebes, hodi Kristu ami Na'i. Iha Kristu nia roman nia hasoru, hodi hein moris. Maski la susar, tantu glória sei mai. Ami hasoru tanba ita hamutuk nia moris normál. Na'i, ba sira ne'ebé fiar ita, moris la maas. Maibé ho lalais ita seluk. Maski moris iha rai-ne'e, fatin kuandu ho lalais sei hetan iha rai. Dala ida, hamutuk ho anju no santu sira, ami hahú ita naran hodi hana'i. Na'i, Ita-Boot hanesan terus, Ita haree matan moris sira. Halo ita ida-ne'e, hodi haree nafatin ba sira ita sira. Atu sira ita nafatin ba Jesus Kristu, ita isin no rai. Iha oras ne'ebé nia sarani, para kasi simu terus maun. Hola tiha fa'an, para ita simu mai. Ó ba eskolante sira. Simu ba, hotu-hotu. Ne'e ha'u isin, ne'ebé tan imi sei saran rona. Nune'e mós, han kalan tuir, nia parte iha kalan sira-ne'e hodi agradese, hodi nia ba eskolante sira. Simu ba, hotu-hotu hemu. Ne'e kalan sira hodi raan aliansa foun ba rai, ne'ebé tan imi no tan ha'u sei nafatin rasa. Halo ne'e, hodi hanoin. Mai oras ne'e halo nia mate moris sira. Ami hasa'e ba Ita, povu nian, no kalan nasaun. Ami agradese Ita tanba Ita-Boot simu ami, servi Ita iha mistériu santu ida-ne'e. Ami, para ita no serve, serve ba Ita, simu Kristu, suka isi soran, Espíritu Santu, hamutuk iha isi loron ida-ne'e. Na'i, Mai, Señór, para livra hamutuk ho ami-nia Papa, Leão, ami diz que somos Hanoin metin ita atan Padre João Figueiredo, relijiozu jezuíta, ne'ebé ohin ita-boot loroloron ba ita. Tuir tiha ona Kristu nia ilas nia mate, bele hamutuk ho Kristu iha moris ida. Hanoin mós feto sira ne'ebé hamate tiha ona moris ida. Sira hotu ne'ebé mós tama ba ita-nia laran. Sira mai ita ita. Na'i, hatudu ba ami-nia an, na'i, grasa, na'i, nafatin moris ba ami. Ó Kristu, ó Kristu, ita regresu ba ita Aman, hamutuk ho Espíritu Santu, ba ita glória tomak, oras no nafatin. Ami Aman. Na'i, hasai an husi Aman tomak, kaer an ba atu hetan tiha tolu husi kalan rua. Ami bele sai husi sala no buat hotu ne'ebé asusta. Wainhira ami hela ho Kristu hasoru iha ita Na'i, natoon glória. Na'i Jesus Kristu, Ita-Boot hato'o liafuan ba Ita-nia apóstolu sira. Ha'u rai hela ba imi, ó hela ba imi. Rai ba nia, unidade ba ita, ita Maromak Aman, hamutuk ho Espíritu Santu. Amen. Na'i nia dame, hori nafatin ho imi. Hadame malu-malu ho Kristu nia pás. Rohan di'ak, ba sira be tenke ona ba han sala Na'i nian. Ne'e ha'u lori ha'u-nia bekasu mundu sala. Suara dia. Amen. misa ne'e tenke, apa yang masalah? Mai ita Mate hetan ho hahán sakramentu maksoin, ne'ebé agradese ba Ita-Boot. Ho haraik an iha rohan ba ita atan, João Vasconcelos Batista Figueira. Molok atu fahe malu, ita fó despedida ba ita-nia malu. Serimónia ne'e, Deus ikus nian, ne'ebé hatudu ita-nia domin ba ita-nia. Fó kmanek uitoan ba ita-nia terus. Posteriormente, katak loron ida, ita sei hetan malu fali nia aman-doben. Iha ne'ebá, Kristu nia domin ne'ebé manán ba hotu, sei halo mate sira hetan moris. Biografia. Biografia. Mas, não. Maromak nia santu sira mai tulun nia ba, Na'i nia atu sira mai hasoru nia ba. Kristu ne'ebé bolu ó, simu ó ba, anju sira lori ó ba hamutuk ho Abraão. Na'i halo nia deskansa tinan ba tinan iha roman nabilan rohan. Na'i, ami entrega ba Ita-Boot ita atan, João Vasconcelos Batista Figueiredo, relijiozu jezuíta nia klamar. Atu nia ne'ebé mate ona ba mundu ne'e, bele moris ba Ita-Boot. Ho laran-luek, haraik perdua ba sala sira ne'ebé nia ho ita halo tiha ona karik. Oras ne'e, haraik dame no moris no halai ba nia. Hodi Na'i Kristu, Oan Maromak ita, hamutuk ho Espíritu Santu. Amen. Caros irmãos e irmãs, daremos agora início à homenagem do Estado em honra do Reverendo Padre João Ferreira da Companhia de Jesus. Convido a senhora doutora Graciela Fátima Lino Soares, adjunta da chefe da Casa Civil, a proceder com a leitura da mensagem de condolências vocalizada por Sua Excelência, o Presidente da República Democrática de Timor-Leste. Votos de profundo pesar número 59/2016. O Presidente da República expressa o seu mais profundo pesar pelo falecimento, no dia 3 de julho de 2026, do saudoso Reverendíssimo João Vasconcelos Batista Felgueiras, sobrevivente da luta pela independência de Timor-Leste durante longas décadas. Neste momento de dor e luto, o Presidente da República expressa as suas mais sentidas condolências à família e amigos e a todos os combatentes da libertação nacional de Timor-Leste, sublinhando a grande perda que a morte do seu Reverendíssimo Padre João Vasconcelos Batista Felgueiras representa para a nação. Expressa-se igualmente um voto de profundo agradecimento ao saudoso Padre João Vasconcelos Batista Felgueiras, que consagrou mais de meio século da sua vida ao serviço do povo timorense. Recorda-se com particular reconhecimento a sua incansável missão pastoral, educativa e humanitária, bem como o seu inestimável contributo para a preservação e promoção da língua portuguesa, para a formação das sucessivas gerações de timorenses e para a afirmação dos valores da dignidade humana, da solidariedade e da esperança. O seu legado permanecerá como testemunho perene de uma vida inteiramente dedicada a Timor-Leste e ao desenvolvimento humano do seu povo. Publica-se o Presidente da República, José Ramos Horta, assinado no Palácio Presidencial Nicolau Lobato, em Dili, no dia 6 de julho de 2026. Convido a senhora doutora Henriqueta Maria da Silva, chefe da Casa Civil da Sua Excelência, o Presidente da República, a proceder com a leitura do decreto presidencial que confere título póstumo à Ordem de Laran Luar ao Reverendo Padre João Felgueiras, da Companhia de Jesus. Dekretu Prezidente da Repúblika númeru 74/2026. Kondekorasaun a títulu póstumu komu Orden de Laran Luar ao Reverendíssimo Padre João Vasconcelos Batista Felgueiras. Konsiderando que a Constituição da República Democrática de Timor-Leste constata, no seu artigo 11, o reconhecimento e a valorização da resistência secular do povo maubere contra a dominação estrangeira e o contributo de todos os que lutaram pela independência nacional, reafirmando a vontade de homenagear todos os combatentes da libertação nacional, nos termos da Lei número 3 de 2006, de 12 de abril, alterada pela Lei número 9 de 2009, de 29 de julho, e pela Lei número 2 de 2011, de 23 de março, pela dedicada e honrosa participação na luta pela independência nacional. Sublinhando as dimensões de valorização e reconhecimento público da resistência timorense e de preservação da memória coletiva, concretizadas pela atribuição de comendas em cerimónias públicas solenes. Considerando que a alínea E do número 1 do artigo 32 do Estatuto dos Combatentes da Libertação Nacional institui que a Ordem de Langamuar é atribuída aos estrangeiros reconhecidos como combatentes da libertação nacional. Sob proposta do Conselho dos Combatentes da Libertação Nacional, o Presidente da República, no uso das suas competências próprias, prevista na alínea J do artigo 85 da Constituição e na alínea E do número 1 do artigo 32 da Lei número 3 de 2006, de 12 de abril, alterada pela Lei número 9 de 2009, de 29 de julho, e pela Lei número 2 de 2011, de 23 de março, dekreta. É condecorado a título póstumo e honorífico com Ordem de Langamuar o Reverendíssimo Padre João Vasconcelos Batista Felgueiras. Indica-se o Presidente da República, José Ramos Horta, assinado no Palácio Presidencial Nicolau Lobato, Dili, no dia 6 de julho de 2026. Convido, com devido respeito, Sua Excelência, o Senhor José Ramos Horta, Presidente da República Democrática de Timor-Leste, a proceder à imposição do título póstumo da Ordem da Langamuar sobre a urna do Reverendo Padre João Felgueiras, da Companhia de Jesus. Convido o Reverendo Padre Eric John Ferreira, Superior Maior da Região Independente de Timor-Leste, a proferir breves palavras de agradecimento em nome da Companhia de Jesus. Exelénsia Señór Prezidente da Repúblika, Exelénsia Señór Primeiru-Ministru, i Señór Toma, Supremu Konstitusionál, Exelentísimu Amu Kardeál, Dom Virgílio, Bispu de Maliana, Dom Pedro, Bispu de Baucau, Dom Leandro, Padre Manuel, reprezentante provinsiál dos Jesuítas em Portugal, Amu Pároku Katedrál, Amu Sekretáriu sira, membrus do Korpu Diplomátiku Timor-Leste, maun-alin relijiozus, relijiozas, membru da família Padre João Martim Vicentes, maun-alin sira hotu, Padre João, respeitu, i sira hotu. Família Jesuíta hamutuk ho komunidade Sentru Juvenil. Sente lakon boot ba Padre João nia mate. Maibé durante períodu de homenajen, ho ema dukun boot mai reza ba Padre João. Hatudu katak la'ós ami de'it mak lakon, maibé nasaun tomak lakon ho pastór ida. Maibé iha loron ida-ne'e ami sente manán boot ho esperiénsia riku tebes. Ho testemuña, konta istória, ne'ebé ami rona kona-ba Padre João nia laran di'ak, nia metin, belun ema kiak sira, edukadór, lutadór ba ukun-an rai Timor nian. Istória ita-boot sira partilla mai ami aprofunda duni ami-nia admirasaun ba Padre João. Nia bele hatudu ezemplu di'ak ba ai-fuan São Paulo nian misionáriu sira iha Korinto. Sai buat hotu ba ema hotu. Seja tudo para todos. O Padre João nia moris naruk, tempu naruk atividade misionáriu iha Timor. Nia halo nia knaar hodi sai buat hotu ba ema hotu. La hili ema atu konsola, akompaña, transforma vida. Hanesan boot pastór ida, nia halo saida mak nia bele halo, saida mak di'ak, maski iha istória ida ne'ebé bele sai estudu, tomak nia Padre João nia vida, ne'ebé hamutuk ho ita-boot sira-nia testemuñas. Ami tau ami-nia fuan, funu agradesimentu, memória sira-ne'e. Ba Amu Kardeál Virgílio, Dom Roberto, Dom Leandro, obrigadu barak ba prezensa, suporta, orasaun durante loron ida-ne'e, Padre João. Ha'u aproveita tempu mós atu fó onra Señora Rosalina Dias. Padre João nia mate dori, tristeza boot iha nia fuan. Maibé ha'u fiar, sira hotu nafatin gratidaun ba Padre João. Ba nia ekipa tomak, Sentru Juvenil, ne'ebé kuidadu Padre João, liu bainhira nia tama ona ba idade avansada. Ha'u agradese ba ita-boot sira, ba dedikasaun, no ba esforsu tomak, no ha'u husu deskulpa ba buat barak. La'o mós, Doutór César Tino, Doutór Rui Araújo, Enfermeira Madalena Hansa, Doutór Célia, Doutór Fabiola, médiku enfermeira sira husi BMC. Obrigadu barak ba imi-nia domin, imi tau matan ba Padre João. Ami agradese ba Gabinete Governu, hanesan Prezidente da Repúblika, Primeiru-Ministru, Vise-Ministru, Ministru sira Governu nian, ne'ebé fó apoiu